mathomong a ngwaga re be re lebeletse gore moruo wa lefase o tla kaonafalwa efela o bontšha go fokola dikgweding tše tlago. Re lebane le bothata bja lemanoga la kgolo ya moruo wa ditšhabatšhaba le maima kgwebong tša ditšhelete kudu dinageng tše di hlabologilego. Moruo wa Afrika Borwa o paletšwe ke go gola gomme o nyenyefetše ka peresente 3 mafelelong a ngwaga wa 2022 ka baka la tlhokego ya motlakase gape le mathata a go tsamaiša dišomišwa. Jwale ha re bona hore mebaraka e sebeditse jwang ha JSE e ne e kwala horeng ya bohlano. Ranta e ntlafetse papisong le dolara ka mora hore banka ya Risefe e phatlalatse ha repo rate e tlo nyoloha ka 50 basis point. JSE e kwetse diabo di sebeditse hantle. Dithekong tsa thepa, platinum le oli e tala ya Brent di sebeditse hantle ntle fela le Gauteng.